Madu gaw la rai nga ai. Madu, Jinghpaw, anhte Jinghpaw Wunpawng numsha ni a ga rai Jinghpaw, Jinghpaw ga daram hkum tsup ai, Chyum laika hte hpung re ai kaga ga n nga na re ngu tsun yu, tinang hte tinang shakawn na, tsun ai hku n re gaw. Ya n kam yang yu, gara amyu sha gaw mung anhte zawn nga ga n lang ai re law. Manang ni gaw hpa tsun da nga, dinghku shang na lam hte seng yang, la wa hpe san ai le, nang ya du hkra, num rai n la ni nga tsun ai, num ni hpe mung tsun ai, masha ni le, kaga amyu ni, nang ya du hkra la rai n la ni, dai hku tsun ai gaw, ya Myen mung na sa n jaw, he, ni hku dai pyi yau cha mayu de u la, dai hku nga rai nga. La rai n la ni, nga baw nga ga ni. Anhte gaw dai zawn na nga nan n nga taw nga. Gade mau hpa rai ta? Yu, masha ni gaw, dinghku la wa hpe mung, n dan hte nga gaw, madu jan hpe mung, maya, lin maya, dai hku ni tsun. Ya anhte Jinghpaw ni gade ram mau hpa da, numsha langai mi hpe san yang ra hku san da, ahkri e, nang ya du hkra, num garai n wa ni? Ga dai yu, ga dai hpe Myen hku byen yu. He, ban seng ja, num garai n wa ni nga jang, မိန်းမအိမ်မပြန်သေးဘူးလား Num garai n wa ni ngu hpe ading tawk byen yu, Myen hku, nang ya du hkra, nta de garai n wa ni nga let tsun tsun, sa chye na na n re. Tim dai Chyum laika tsun nga, Madu ngu Adam gaw nga salu rai nga, ndai re, shi a Madu hpe, Madu kaw bai wa ai nga. Dai majaw anhte na ga gade lak rai ngu, num garai n wa ni nga gaw, Madu a jet hpang de garai n wa ni ngu re, wa ai ngu gaw, nta de anhte pru mat wa jang gaw sa ai nga rai nga. Dai majaw, Madu hpang de bai wa. Dai majaw she, numsha ni hpe ndai dinghku shang na lam hte san, seng na san wa jang, num wa ai nga, ndai ga ndai ga. Kadai kaw wa ta? Madu hpang de wa, Madu Adam ngu gaw mi kaw na, ndai ga si dai gaw, dai Chyum gaw Chyum laika hte hkrak hkrak ai. Rai jang gaw, ndai lam hpe seng na, la hpe gaw, ga Chyum kaw na, ngut jang, Karai Kasang a nsoi nsa kawut bang ya majaw, hkum kanu tai wa ai, numsha hpe gaw lasha hpe rep kaw na bai shaw la na hpan da ai, manang tai na matu, anhte yawng chye hte maren, Adam hpe hpan da ngut tim shi gaw n pyaw ai, Eden sun kaw nga tim, dai daram tsawm ai Eden sun kaw, hpashi hpanu, nhpun ni, nambu nampan, sa hpa bang, u numji, ni hpa ni, ni yawng hte da law. Rai tim mau chyu mau da Adam. Yu yu pyi mau ni na ma kaba hte mau ai hku rai. Karai Kasang gaw mu mada ai, n pyaw nga, n pyaw, n pyaw. Manang ra sai, dai hku, Chyum laika hku na, Chyum masa hku na, manang ra sai. Karai Kasang nan galaw ai amu re, yup shangun ai garep mara langai shaw la. Dai re majaw, kawa la ni, anhte la ni a matu, anhte gaw num langai, garep mara lahkawng masum shaw nga n zawn nga, garep masha, garep mara langai mi. Dai re majaw, la langai mi a matu, num langai mi ngu ai, talin tamya ngu ai lam mung ndai kaw na, hpa hpa. Dai hpe, dai hku chye na lu ai. Rai sa, woi sa wa ai, shi nan, ta matut ya ai, sumran ya ai, ngu na tsun ga, dai ni na ga hku nga mayat maya sa wa manu, dai gaw. Dai ya, dai gaw dai hku rai sa, la ni gaw num ni a baw re da, 1 Korintu daw kaba 11, kaji 3. Ndai lam gaw, Korintu 1 kaw sha tsun ai gaw, ndai ga gaw, kaga kaw mung tsun tim ai ya, law law hte n-ga, 1 Korintu daw kaba 11, kaji 3 gaw, ga shadawn langai ram hte sha madun ai, chyum ga gaw dai hta, naw hkra naw, naw nga ai le. 1 Korinhtu daw kaba 11:13, rai timung, na sha nlang hte a baw gaw Hkristu rai nga ai, numsha a baw gaw lasha rai nga ai, Hkristu a baw chyawm gaw Karai Kasang rai nga ai hpe nanhte chye myit ga, ngai ra nga nngai. Chyum laika hta anhte la ni gaw baw re ngu na tsun ai law. Ehpesu kaw mung bai mu na ra ai, hkungran poi sharai hpung up sha ni hti hti le, madu jan ni gaw madu wa up hkang ai hku lam shagu hta madat mara nga mu, ngu ai. Baw re ga, hpa lam hta mung, baw ngu ai gaw, nga. Dai majaw anhte kawa la ni chye ra ai. Dai Chyum laika ni kalang kalang dai tsun yang, kanu num ni nau n na ra ai re law, la ni gaw baw re ai, num ni gaw la ni woi awn ai ra, lam shagu hta madat mara ra nga ni tsun yang le, dai gaw n mai byin ai, lam shagu gaw mahtang na dam de shi tsun ai, n jaw n ja ai hpe mung madat ra na, nga baw ni le, amyu myu naw nga le. Rai timung, ya tsun yu gaw, Chyum laika gaw tsun taw nga ai gaw, baw. Ndai, gara kaw mung baw n nga ngu n nga le i? Mungdan pyi gaw hkawhkam ngu ai, gumsan magam ngu nga ai, hpyen dap kaw mung du ngu nga ai. Hkrang leng kaw mung, atoi manam magam hpe dun ai jak baw ngu. Dai baw ngu n nga jang gaw, gara de mung du na lam n nga ai, baw woi awn ai, ningshawng ningla tai ai, woi awn ai baw, hpa lam hta mung, dai hte maren, ya, dinghku langai mi kaw mung, kawa la ni hpe baw gaw, rai jang e, la ni gaw baw re, rai timung, dai gaw htum mat ai n rai gaw, Chyum laika gaw. La gaw baw re, rai timung, la ni gaw kadai hpe madat mara ra ta, nga myit na Chyum laika gaw tsun ai. Ndai gaw Hkristu. Yesu Hkristu. La ni na baw gaw Yesu Hkristu. Yesu Hkristu mung kadai hpe naw madat mara ra ta? Karai Kasang. Kawa Karai Kasang. God the Father, God the Son. Ndai, anhte baw re nga na kam ai hku galaw na matu tsun ai n rai nga. Anhte mung, nawku hpung gaw Hkristu up ai hpe madat mara ra hte maren, anhte kawa la ni mung, Hkristu a up hkang ai hpe madat rai na, dinghku hpe woi awn ra ai, ndai hpe tsun yu ai. Tinang kam ai hku galaw na matu tsun ai n rai. Ndai gaw, lasha nlang hte a baw gaw Hkristu ta, ndai hpe mahkum malap law. Ya, anhte rai tum sara hpa n nga, anhte ra ai hku kaman na matu n rai, anhte woi awn ai ni mahkra gaw Hkristu a matsun maroi hte bung pre nga, numsha a baw gaw lasha rai nga, Hkristu a baw chyawm gaw Karai Kasang rai nga ai. Hkristu Yesu a lam hti yu mu ga shaka ningnan gaw, ngai nye myit hte ngai hpa n galaw ai ta? Nye myit hte ngai hkaw mi mung n tsun ai ta? Kawa Karai Kasang tsun shangun ai sha ngai tsun ai ta? Shi galaw shangun ai sha ngai galaw. Yawhan laika hti yu grau dan ai, Yawhan laika kaw sa, shi myit hte shi langai mi mung n galaw. Madat mara ai lam gaw, kalang nhkawng lang madat ai hku n rai, si du hkra madat. Wudang nta ntsa si hkam ai du hkra madat mara ai. Dai, ndai lam tsun jang gaw, baw re ai, baw nga sai kaw na gaw, lam shagu hpe, ya anhte galaw nga mahkra ndai baw kaw na dawdan ya yawng, ndai hkumhkrang mahkra gaw, ya ndai baw kaw na dawdan dat ya. Tau, n sa na, sa na, galaw na, n galaw na, sha na, n sha na, baw, hkum ting hpe chyum tek da, matsun marai taw nga gaw, baw. Dai majaw, baw ngu ai a lachyum hpe mung atsawm sha anhte chye na na, gade ram yit kaba ai ngu hpe, anhte chye ra. La ni gaw num ni a baw re. Ndai naw shawng tsun shut kau na ngut jang hte, dai ni hte byin na lam ni hpe bai tsun dan na. La ni gaw Karai Kasang a hkrang bung sumla hte hpung shingkang rai nga ai. 1 Korintu 11 kaji 7 kaw bai hti dan na. La sha chyawm gaw da, Karai Kasang a hkrang bung sumla hte hpung shingkang rai nga ai majaw, baw magap na n sut nga ai, numsha mahtang gaw la sha hpung shingkang rai nga ai, nga ni tsun nga. Baw magap ai, magap ai ni gaw, ni gaw tawn kau ga dai ten na nga. Tsun mayu gaw, anhte la ni chye ra lam gaw, Karai hkrang, Karai hkrang anhte gaw hpring hpring tsup tsup rai nga. Ya hte, tute npu du wa jang tsun na yaw, anhte kawa dai aya mung kanang na sa wa ngu hpe. Anhte gaw Karai hkrang bung sumla hte hpung shingkang. Dai majaw, anhte tinang hkum ai tinang atang ahpa n myit ga, dinghku langai mi gaw Karai Kasang a gawng malai hku, ya hku, tsap jan nga na, wa, kaja wa, tsawm sha chyum masa hku tsun nga ai. Karai a hpung shingkang, Karai a hkrang, the image of God, Karai Kasang a hkrang bung sumla, dai majaw, Chyum laika gaw yaw, Karai Kasang a lam tsun yu yang pyi gaw, ga shadawn tsun wa jang, kawa langai mi a lam hte she ga shadawn tsun tsun re. Karai Kasang a tsawra myit lam tsun dan yu jang, gaw, kawa, wa rem brang a kawa, ning re, kawa hte shadawn nna tsun tsun, Chyum laika gaw. Na anhte kawa ni atsawm sha sung sung myit jang, anhte gaw Karai hkrang bung sumla hte hpung shingkang, ye, shayawm na hkum ye. La sha gaw numsha majaw byin wa n re ai, numsha mahtang la sha majaw byin wa ai. Dai hku nan tsun da ai majaw, kaning rai nme law, la sha gaw num kaw na n rai, numsha kaw na n rai, numsha mahtang la sha kaw na rai nga ai. Dai majaw, ndai hpe mung, Madu wa, Madu jan gaw, ndai Madu wa hpe n rum n tau tai na matu, ngai hpan na na we ai. La gaw hkrai sha nga na n mai ai, shi hte ram ai, n rum n tau, ngai hpan na we ai, na ga nai, na ga nai, ningpawt ninghpang laika gaw dai. Adam hkrai sha nga na n mai ai hpe mu ai shaloi, Karai Kasang tsun ai ga. Dai gaw nkau mi, dai anhte ningpawt laika hti shut jang mung shalai ya myit yaw. Shi hte ram ai ngu hti na kun, shi hte ram ai hti na kun, Chyum laika Myen gaw သူနှင့်တော်သောအထောက်အမ nga dai hku sha tsun ai. English Chyum laika gaw suitable helper, suitable companion, dai hku tsun ai. Anhte dai sara wa Wala Hanson chyawm gaw, dai hku ga da. Ningpawt ninghpang 2:18 gaw, bai Yehowa Karai Kasang gaw dai la sha gaw, dai la sha gaw shi hkrai nga na n mai, shi hte ram ai n rum n tau, shi a matu ngai galaw na we ai nga ai. Madu jan ni kaja wa atsawm sha chye na jang, Madu wa hpe n rum n tau tai ra, madi wa daw tai ra. Dai hku nan tsun da, အထောက်အမ nga Myen ga gaw, သူနှင့်တော်သောအထောက်အမ, yang gaw, Madu wa hpe n rum n tau tai na matu, dai lachyum rawng ai. Anhte la ni mi gaw, anhte hkrai sha, gara hku mung n hkum tsup, n mai byin. Hpa majaw ta, anhte n lu galaw ai baw atsam ni gaw, num ni kaw she nga taw, n rum n tau ra, dai hpe Karai Kasang hku lajang da ya, n rum n tau. Dai majaw, la sha gaw numsha majaw byin wa ai, n rai, numsha mahtang la sha majaw byin wa ai, nga gaw mung Chyum laika de rawng ai. Lasha hpe numsha matu hpan da ai n rai, numsha hpe mahtang lasha matu hpan da ai. 1 Korintu daw kaba 11 kaji 9. Ndai chyum laika ni gaw, la hte seng na, num hte seng na, chyum laika kaning nga ka da ta, ngu hpe chye na mu. 1 Korintu 11, kaji 9. Na yaw. Dai lasha mung numsha majaw hpan da wu ai n rai, numsha hpe mahtang dai lasha majaw hpan da wu ai. Nanhte chyum laika ni rawng ai majaw she, nkau mi ni gaw, maga mi de extreme ngu ai, dinglai, rai yang ai. Anhte gaw dinglai de n sa, anhte gaw moi kaw na, anhte gaw maga mi de sha shanang ai extremist ni n rai. Ya, chyum laika dai hku tsun da ai, lasha hpe numsha matu hpan da ai n rai, numsha hpe mahtang lasha matu hpan da ai, nga mu rawng ai. Madu wa lasha gaw madu jan numsha baw rai nga ai, Ehpesu daw kaba 5 23. Ndai hpe mung, marai langai mung jang hti dat yu, Ehpesu 5 23, 23. Kaning rai nme law, kaning rai nme law, Hkristu gaw dai hpung a baw rai nga ai zawn, dai madu wa mung madu jan a baw rai nga ai. Hkristu shi hkum nan mung dai rai nga ai, dai hkum hkrang a hkye hkrang la ai madu rai nga ai. Rai sa ma. La ni gaw num ni a ntsa baw re ngu ai, ndai ga tsun ai. Madu wa lasha gaw madu jan numsha hpe tsawra ra ai. Kolose 3 19 bai hti yu. Shawng ngu ai ni hti dat. Kadai mung kadai hti dat. La ni e, madu jan ni hpe tsawra nga nna, shanhte hpe kahtet kaje hkum rai nga myit. Tsawra u na, mada ya na gaw, langai bai kalang bai hti dan na, Ehpesu 5:25 gaw bai hti dan na, ndai gaw mung kalang bai tsun ai. La ni e, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra nna, shi hkum hpe nan de a matu ap kau ya wu ai hte maren, nanhte a madu jan ni hpe tsawra nga mu. Kade daram tsawra ra ta ngu hpe tsun da ga, Hkristu gaw dai hpung hpe tsawra ai zawn, dai hpung a matu ap naw kau ai zawn, nanhte mung tinang a madu jan ni hpe tsawra nga mu, dai hku she tsun ai. Dai rai sa, la ni hte seng na yaw, Chyum laika gaw, dai lam ni ga na, dai majaw mung dai ni, kaga hpunau ni gaw, ndai kaw na gaw, Islam ni, Muslim ngu nga dai, ndai ga shaka dingsa, dai hpe manat tek tawn da ai ni, kalang lang num ni a ntsa e, manu mana, n re ai hku bai, chye na mat wa na, arung arai langai zawn, ndan de mungga ni rawng taw nga majaw, num ni gaw la ni a matu hpan da ai n rai, la ni na matu e hpan da ai, num ni hpe hpan da ai, ndai de ga si ni, ndai ni hpe, maga mi shanang mat wa ai hpe gaw, n re ai hku rai mat wa. Dai majaw num ni hpe aroi arip di na hpa manu n shadan, num ni gaw ga mai hku. Dai majaw she, dat re ai, n re ai maga hku num ni a ntsa roi rip wa ai majaw she, dai ni mungkan gaw feminist theology ngu ai, num ni a shanglawt ahkaw ahkang a lam ni, women rights, ndai num ni ahkaw ahkang, dai hte seng na, ya gaw n-gun dat ni rai, mungkan gaw dai ni num ni hpe shagrau shatsaw taw nga ai dai rai law. Dai ni gaw, anhte gaw mung, chyum jawng hkan e mung, dai lam ni gaw, sharin sai ya gaw, World Council of Churches kaw na mung, gender balance nga ni grai tsun wa sai gaw, nanhte wuhpung wuhpawng langai mi gaw masha san yang, ningbaw ngu yang, langai mi gaw num rai ra nga gaw ni, kaning rai, aya gaw num langai lawm ra nga gaw ni,